Es Zwiefel pfeift auf die Stell als Schreiberin und tut lieber mit Bummel wurschten. En Gregor sei preißischer Stiefsuhn möcht in die Landweiber ener Lotterie a Radl Rutsch gewinne und kauft alle Loszetteln bis auf een, den wo der Gerstl kauft. Und genau des is es große Los und dem andern stinkt er recht. Der Gerstl is aber z blöd, dass er damit fahrt, und spendiert des Fahrzeug für die nächste Lotterie. Der Hubert schnappt ebbs falsch auf und glaubt, dass er seiner Alten z fad und lätschert is. Drum fahrt er mit ihrer in en teuern Wellnesstempel und tut er so, als wie wann er frisch in sie verliebt wäret. En anderer möcht se em aber ausspanne und werd raffert mit em. Und drum werd der Hubert aus em Tempel ausgeschmissen. Und sie findt des aa noch recht lustig. Der Philipp is e Kodanterer und kriegt bei seiner Gspusi kein Hoch. Da geit em die Kathi den Rat, dass er's mit ener Gewerbsmassigen versuche sollt, die wo sie kennt. Aber wie er sich nachher bei derer zum Stopfer auszieht, sagt em die, dass sie gar kei Schnein net is. Der Chris spinnt allwi nur auf en Viechdokter sei preißische Tochter und sauft sie alle Tag nieder und macht als e Bsuffener en Mordsdrum schon in der Werkstatt. Kathi frisst so viel Krautsalat, dass es blat, und in der Arbeit lasst's een Scheiß nach em andern ziehen. In den neichen Fetzen, wo se sich für en Moortanz kauft hat, passt's aa net eine und muss e paar Näht auftrenne. Hinterher beim Tanzen trenne sich die nachher nur weiter auf. Der Rolli hätt fürs Apothekerblattl ebbs schreiben sollen und hat aber des verschwitzt, bevor dass er davor is. Also schreibt jetzt sei Mutter des unter seinen Namen. Sei Nichten hat en Zecherkas und hat wollen, dass die des da eineschreibt. Aber des tut die net, sondern die möcht sich beim Moortanz en Martin aufreißen. Der will ihrer aber nix, weil sie em viel z alt is, und außerdem is er aa net gut drauf. Es Zwiefel halt beim Moortanz e Red, wo's als Bürgermeisterin für gut nimmt, und macht nachher in ihrer Dienststub es Licht aus.